para rawuh ingkang berbahagia, dimohon untuk menempati tempat duduk yang telah kami sediakan, karena acara segera akan dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wal i'tisam bihablil matin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Sayyidina wa nabiyina Muhammad Rasulullah Nabiil ummah wa kashiful ummah ba'athahu Allahu ilal khalqi kaffah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'ata min yaumina hadha ila ba'd wan nahdoh. Ingkang kula hormati para Sultan Cirebon, Sultan Sepuh, Sultan Nom, Sultan Kacirebonan lan Prabonan, dumateng para alim ulama, sesepuh, pini sepuh, tokoh masyarakat Talun, serta para rawuh ingkang berbahagia. Boten wonten wirosan kang pantes kula panjenengan sanese hamdan wa syukran lillah. Sareng-sareng puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kagungane rahmat lan berkahipun kula panjenengan sedaya saged bermuajal hati mangun caruban nagari. Inggih insyaallah kathah manfaatipun. Harapanipun acara niki saged dugiaken kemaslahatan sareng ridwan Allah Subhanahu wa taala dumateng kula panjenengan sedaya lan muga-muga kedugian kula panjenengan sedaya niki saged dadosaken keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ma'assalam boten luput dihaturaken dumateng Muhammad alaihi wasallam ingkang saged dadosaken kula panjenengan sedaya selaku umatipun awit zaman kebodohan sareng bakta kula panjenengan sedaya teng arah ingkang leres dadosaken ketawakalan nantikan teng yaumul kiamah kelak. Para rawuh ingkang berkankanlah saya selaku pembawa acara pada pagi hari ini untuk membaca Al-Quran. Yang ketiga, sambutan Ketua Panitia Penyelenggara Gotra Sawala. Yang selanjutnya yaitu Forum Gotra Sawala yang sebagai pembicara utamanya adalah yang terhormat Sultan Sepuh 14 Pangeran PRA Arif Natadiningrat SE dan Ratu Arimbi Nurtina ST dengan narasumber ahli yang terhormat Bapak Dr. Andes Haji Askadi Sastra Suganda sebagai budayawan Cirebon dan narasumber ahli yang kedua yaitu Dr. Andes Rafan S. Hashim M. Hum sebagai filolog atau pakar naskah klasik Cirebon dan selanjutnya Seminar Dirham sebagai simbol kekuatan ekonomi dunia Islam di era Caruban Nageti. Sebagai narasumber yaitu yang terhormat Bapak Zainal Masduki MHU Rejak Uni Rejak Kueli sebagai simbol rumangsa Andarbeni atau rasa memiliki pusaka Cirebon sebagai identitas daerah dan spirit dalam membangun sumber dan pendekatan kearifan lokal. Para rawuh ingkang terima kasih, semoga dengan pembacaan kitab tadi acara pada pagi hari ini berjalan dengan lancar. Para rawuh ingkang berbahagia, acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan disampaikan oleh Saudari Nur Fatihah. Kepada beliau
spesial hormat kami haturkan. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu minkum. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mangga kula sedaya manjataken puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dinten iki saged rawuh teng tempat kang bersejarah. Mudah-mudahan rawuhan lan silaturahim dinten iki kenging berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga tercurah kangge junjungan Nabi kula sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sederek kang kula muliaken, kang kula hormati, matur kesuwun khususnya teng panitia, teng juru kunci Kebon Kirang, juru kunci Pangeran Pesarean, lan kang sanes-sanese peras saking kendi bertula kang saged
melaksanakan acara niki kan sangat saya matur kesuwun bang para narasumber kang saged hadir mungkin ajeng beberakaken kok saniki kula disuwun supados sekilas menjelaskan tentang kepemimpinan Pangeran Cakrabuana sareng Sunan Gunung Jati aja lebih sing 5 menit jare panitia ya wis mangga soalnya waktu saya terbatas kang ajeng beberaken masih kata bokat beli keduman ya mangga ini kene mama-mama wis siap kabeh ya matur kesuwun para sederek kang kula muliaken Pangeran Cakrabuana Mbah Bu Cirebon saged ditoladani pertama yaitu sikape kang sae masih enom wis duwe pendirian bahwa agama kang sae itu agama Islam padahal ramai boten nganut agama Islam boten. Jadi ari jare wong Cirebon sidok-dok tapi niku sikap kang sae karena bagaimana justru mendahulukan firman Allah bahwa Allah lah yang benar tetapi tidak serta-merta kemudian Pangeran Cakrabuana terus tidak hormat dan tidak santun. Beliau sangat hormat dan santun kepada ayahandanya walaupun agamanya berbeda dan bahkan ayahandanya juga menghormati beliau sehingga beliau diangkat menjadi pemimpin di Cirebon dan diberi tanda jabatan berupa Balai Jajar atau Mande Jajar sebagai pemimpin Cirebon padahal agamanya beda. Nah disinilah keteladanan sikap saling hormat menghormati antara anak dan orang tuanya. Sekian wis bocah-bocah remaja wis kaketan pada blok-blok malahan ada yang membunuh orang tua wah wis sing enom boten hormati kang sepuh kang sing sepuh dia pada baik. Nah ini harus kita aktualisasikan kembali masalah sopan santun, tata krama dan sebagainya. Kang sejen-sejene mungkin dibeberaken teng para ahli gitu. Mama-mama kan sambut siap gitu. Siap kula sering bisa mawon. Alhamdulillah. Teras Sesarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati sejak kecil dan remaja niku meninggalkan Kesultanan teng Mesir untuk menuju Cirebon. Wis enak-enak jadi kanan, iya kan? Ditinggal nang, belum tentu sampai di Cirebon pun adoh bunyian wali. Durung ana bensin, durung ana solar, ngangge perahu nggo angin baik. Usianya masih remaja, masih muda, kurang lebih 20 tahunan berangkat dari sana. Itulah punya sikap yang tentunya yang perlu kita teladani. Beliau bagaimana tidak memikirkan masalah tahta, harta,
kekuasaan yang sudah ada di tangan beliau sendiri, karena pada waktu itu putra pertama putra mahkota, tapi ditinggalkannya karena beliau diantaranya memang memperdalam agama Islam, belajar agama Islam, dan ingin juga bagaimana supaya syiar Islam bisa sampai ke wilayah Cirebon pada waktu itu. Mandek-mandek gitu tuh, perakunya mandek-mandek, sambil mandek ya sambil belajar terus, masih remaja. Alhamdulillah remaja sekian sih tanginya awan, bangsawan ya, bangsawan, tanginya awan, wis tungi melotot, terus di depan komputer, ning arepane komputer main game, ya kan, dan lain sebagainya. Tapi Syekh Baitullah Sunan Gunung Jati memanfaatkan usia remajanya untuk belajar agama Islam dan bahkan mengarungi samudra. Dan alhamdulillah teka dan sampai dan kita semuanya ada di sini sekarang karena berkat beliau. Ini makalnya ada pisang kan sudah tutup. Jam 5 menit tadi tutup. Jadi intinya kang sange-sange saya mangga mungkin. Bangga saking mama-mama tengeriki sampun siap bagaimana Sunan Gunung Jati menjalin silaturahmi, bagaimana Sunan Gunung Jati memberdayakan masyarakat, bagaimana Sunan Gunung Jati berdakwah langsung ke masyarakat. Berusukan burung anak dalan mah sejawa kulon, sejawa kulon mengubah aturan bulu bekti menjadi atur bekti, zakat, infak, sedekah dan sebagainya. Sunan Gunung Jati juga bagaimana menegakkan hukum, tentunya di sini disesuaikan syariat Islam. Durung ana undang-undang dasar, baru undang-undang durung ana. Apa maning KPK durung ana. Kemudian bagaimana Sunan Gunung Jati juga menjaga stabilitas keamanan nasional dan regional. Ada disebut elang tapi di eling. Ya ada baik tengkulak koten. Kita belajar, termasuk kulade sudah belajar koten. Syukur-syukur Kang Sanese mengungkap kembali belajar malih koten. Syukur-syukur Bupati Ngkogen yang menteladani teladan Pangeran Cakrabuana lan Sunan Gunung Jati. Ajatin Sunan sih. Jadi gawai dinarkan dan itu dipakai untuk muamalah. Nah ini kita kembalikan. Demikian dan mohon maaf kula boten saged teras wonten semat saking Jakarta Menteri Perdagangan. Jadi kula maturaken kesuwun mudah-mudahan pertemuan saniki Gotra Sawal saniki wonten hikmahe kang sae ngangge kula sedaya ngangge masyarakat lan pemimpin Kabupaten Cirebon. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dihaturkan banyak terima kasih kepada Sultan Sepuh 14 PLA Arif Natariningrat SE atas sambutannya. Terus dikit lagi Pak. Mobil aku di belakang mobil ini nanti. Kan? Oh.
Gusti. Kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Gusti Bupati Sultan Hamid Cirebon yang mewakili Gusti Sultan nomor 17 Sultan Raden Wahid para sultan sahabat yang telah mengerti nama-nama sultan para panitia sarang hadirin dan teman-teman, tetapi silaturahmi ini yang penting. Acara niki keleresan sareng acara kerawuhan Menteri Perdagangan dan suatu sudah sepuh sareng aksanese matu kerihinan karena saking kan memang dia ditunggu tengah mungkin buatan sakit alami, namun karena sampun wenten janji sareng panitia kangge seketik menyampaikan keteladanan Bakubu sareng Kasunan mungkin pula maturakan sekedik jabaran tentang keteladanan beliau. Ingkang pundi wau sampun dijabaraken tanpa Gusti Sepuh bahwa beliau niki saged ditoladani saking lampahe ingkang pundi wau langkung menjurus teng akidah teng religi beliau. Mangke kula seketik menjabaraken tentang keteladanan beliau terhadap kemasyarakatan. Ingkang pundi beliau sangat memperhatikan masyarakatnya, memperhatikan prepun beliau membangun hubungan sosial sampai teng perdagangan. Ingkang contoh niku wenten pergerakan perdagangan terasik, salah satu contoh itu. Pula secara pribados menilik bahwa beliau niki ahli ekonomi selain memang ahli agama. Dengan terbukti perdagangan yang ada di Cirebon itu maju pesat sehingga Cirebon menjadi salah satu sentra pusat perdagangan dari beberapa wilayah atau mungkin bahkan dari beberapa negara. Nah, niku ugi saged dicontoh boten kedah damel perusahaan ageng, tetapi saged dicontoh saged membangun ekonomi alit, ekonomi kecil ingkang pundi kreativitas saking kriya-kriya itu saged ditampilaken dumateng masyarakat luas. Salah sawijining itu misalkan wonten kreativitas ibu-ibu rumah tangga ingkang saged masak niku saged saniki buka warung makan. Niku salah satu contoh saged memanfaatkan tumbuh-tumbuhan atanapi tanaman-tanaman lokal ingkang saged diolah menjadi ciri-ciri lokalitas daerah. Seperti mungkin kalau di Cirebon selain tumbuh-tumbuhan tanaman juga mungkin hasil budidaya seperti ikan dan lain sebagainya. Itu menjadi salah satu contoh dari keteladanan beliau yang sudah memberikan satu keteladanan bahwa dengan hidup keras, berjuang, berusaha, insya Allah wenten makna, wenten hasil ingkang saged dicapai. Anak yatim piatu
fakir miskin dan duafa yang mendapatkan koin dirham boleh sekarang ditukarkan dengan sembako di samping pos Kamling Hansip Ramat Talun. Terima kasih. Dan kami umumkan kepada para lalu agar barangkali ada yang berminat untuk menyumbangkan sedikit darahnya untuk PMII, dipersilahkan untuk mendonorkan darahnya. Tempatnya di sebelah timur, di sana. Paling kencang. Ya itu kasih. Kayaknya kan di sini kontrak ya. Internasional. Iya, kalau Saya di Indonesia baru kacang. Ini kemarin ditambah kan oke. Oke tambah. saya ini Pak. Yang gunakan mana? Saya cekrek. Sop niki ngorong lah. Kitabe Pangeran Wangsaketa kang sampun dialih bahasaken sampun wolung kitab Pangeran Wangsaketa dialih aksara kaken lan dialih bahasaken sareng mamaopan. Lan mamaopan iki mlebet kang organisasi masyarakat naskah Nusantara. Pusatnya di mamaopan. Oh, pusatnya di Jakarta. Langsung kembali sejarawan Cirebon, Mama Jenderal Mas Budi aktif minangka dosen teng IAIN, SPI, sanes SPI, sejarah peradaban Islam ingkang ngasuh lare-lare puniki rencang-rencang mahasiswa lan sanes-sanes makanya pegawaiane ngelilingi utawi ngubengi situs-situs kang wonten teng Cirebon lan sejabane. Maka para rawuh danten niki sedaya sesemua oh nggih disumangakaken kangge sesepuh kula sedanten budayawan Mama Kaji Askadi Sastra Suganda. Makasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Puji syukur ulah menyatakan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah bunyi kalau jangan sampai ke antara panjenengan sedaya kang rawuh. Tentunya kemauan akan datang kawatanipun situs Talun dipunika kang sebate takal pangelun wonten kang nyebataken tahlilun wonten kang nyebataken ta alun-alun niku versi masing-masing kang isi ya terbit tempatipun kami anak menggula sanes menggurui dumateng panjenengan sedaya anak menggula minangka rum tumurun tumrap kawantanipun Cirebon tentunya kemauan anak putu buyut canggawareng udah simur dumateng kawantanipun sedaya nilai makaten kula nuwun hapunten sekatipun kalepatan kang badhe kula sajiaken sanes kula mengguri dumateng panjenengan sedaya anak menggula tunjuk tumrap kawantanipun diberikan masalah budaya Berendun panjenengan uga bisa berkenal dan kaula tentunya kemauan sering tampil dumateng Cirebon TV sampun kaget lamun panjenengan sedaya nirang ketanggula diundang Mama, oten kak sampun kaget dudu Mama Sultan punten Mama Titin alhamdulillah berikala diundang karo Mama Panji Nuhun apunten. Satkelumit kula pasrahaken salam dan salawat umat kang junjungan kula Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keluarganya lan masyarakat kawula kabeh. Mugi dumateng panjenengan sedaya kang rawuh dumateng situs Talun puniki. Amin. Boten supen dumateng Gusti Sultan Sepuh Pasepuhan ingkang mewakili Gusti Sultan Kanoman Kacirebon Kaprabonan ingkang mati Putra sawala ingkang dipun bakuaken nalika upacara Maulid Nabi ingkang mendhe priya punika dumateng Pangeran Pasarean datang ke gunung ingkang diprakarsai dening Mama Elang Hasan miturut kaula sukses lan kathah pangaruh kang perlu diremeni selami mboten melenceng akidah Islam. Cakake boten sawala punika antawise urun rembug bab keilmuan. Unen sabda pandita ratu. Oh kang dicabaraken niki mungkin dalam bab jati. Maksudnya pocapan wejangan kang handar bini kini prak dumateng pimpinane keloro-lorone atunggal belanipun mangkat dan kauntanipun go trasa walam minangkat tolok ukur go tulada rum tumurun dumagi putra wayaipun mugia wonten hikmahe lan dipilah-pilah miturut kebutuhan pribadi masing-masing. Akhirnya Pangeran Alam Susah pun jodohaken kalian putri dan warsi dipunika Nyai Endang Gelis utawi Endang Ayu sedaya ilmu pangaruh kanugrahan kanuragan kesaktian kaprawiran kejawen agama pun apa mawon dipun pelajari sederenge agama Islam lumebet dumateng tiyang Mekah kocapan yang ketiga wau pinanggih kalian ingkang dipun cita-citaken dumateng pondok pesantren Nur Diri Ciptarga ingkang wonten dhateng Gunung Jati dipun pimpin dening Ki Syekh Abdul Kahfi dipunika tiyang kang wonten dumateng serta dening gua sedaya ilmu agama Islam deres Al-Qur'an kelahiran tumekaning batin sampun kakrab dipun pelajari kados dene syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Olah batin, kanuragan, boten ketinggalan kejawen. Seni tradisi nanging boten lepas saking adat istiadat setempat.
Satersipun kengken toko alas ngidul peparane sampai dumugi dumateng tanah kang inggil diberi kalama wungkuk lan pinanggih kalawan panguasa setempat di Syekh Danusela utawi kasebut Ki Gideng Alang-alang dipunika rayinipun Gideng Danuarsi mungkin dipun jodohaken malih kalian putrine kang nami Ki Ratna Sari utawi Ratu Liris. Kalian Danang Liris kada putra pawestri dipunika Nyimas Ratu Pakungwati benjang kanggo nami keraton kasepuhan. Lan kalian Ratu Liris kada turunan putra Pangeran Sarpon ingkang jeng-jengi Sarpon Gira. Gideng Alang-alang dipun angkat dados ingkang pertami Pangeran Saprabuana Naga Semanten Amangku Bumi utawi Pangraksa Bumi. Satrasih panjenengane terus petani, hukum industri, kados dene damel terasi, petis, belendrang lan sanes-sanesipun. Akhirnya kata kamu mungkin dumateng ribu nilaiipun kasebut campuran utawi campuran campur suku bangsa, agama, bahasa, budaya, lan adat istiadat. Pelestarian saruban kados dene Cirebon bisa uga asal cai rebon, udang kecil rebon, bahan kangge damel terasi. Lan akhirnya dipun pelestariaken kangge nami tempat utawi kota Cirebon sampai sapriki. Satrasi damel griya kangge tempat ibadah utawi sembahyang kasebute jala graha. Jala artinya yang laut, graha ing dipunika bangunan utawi griya pinggir laut kanggo tempat sholat sembahyang. Malah wong Cirebon ngaranane perjalagrahan. Maksudnya umat pinggir laut. Sesambungnya Gideng Alang-alang tilar dunia, Pangeran Sakrabuana dipun angkat dados kaping kali kasebut Mbahku Cirebon. Waktu siar haji, tantangan suci, sanes kalian garwane nangi kalian rayine Nyimas Ratu Rara Santang. Sebab garwane seluruh bobotan, benjang Rara Santang, angsal sudoh kalian Sultan Mesir Syarif Abdullah, diparingi putra kali, satunggal Syarif Hidayatullah dan kaping kalipun Syarif Nawallah. Benjang Syarif Hidayatullah dados Sultan Dumateng Kabupaten Ningrum Pakungwati, Keraton Kasepuhan Cirebon. Sampun itu menjodohaken kalian putri Pakungwati, putrine Mbahku Cirebon. Panutan saking putri Danuarsi kasebut Sunan Gunung Jati Cirebon. Dados Sunan Gunung Jati punika ya mantu ya ponakan Mbahku Cirebon. Nah, kados semanten Pangeran Cirebon punika putrane Mbahku nanging boten dipun angkat dados sultan. Kan dipun angkat mantu ponakan. Sebab nggak ada biru saking kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bilanipun boten wonten waler kados dene macapat, kados dene suwantene danggang budak. Dapukane kula materi wawaler saking kekawen Mbahku Cirebon. Kados dene mekaten. Danggang bulan. Kene utamane nataniki budi luhur lan bawa laksana lire budi mangke lila lagawanipun indriya paring dananeki akan jar sapendina kawruhana sampur direkang bawa laksana anak teki pangan jika ira iki kinanjar mering pangeran ole ole lele aduh suka sebelongan orang nembak salah sisi wali sanes kasar menunjukkan bahwa wali bu ain dan cuma dianggapnya bahasa kasar. Jadi wali bu ain wali bu kama kuasa ain kan keseluruh ibu pengejawan walau utai kekawin asli kados dene utama nening nakar berbudi bawa laksana lire berbudi mangkin lila legawa indria anggung dea paringdana
anggan zarsa bendina lirik kanggo laksana anak tepi tangan kita. Niki kula cuplik saking naskah Pangeran Wangsakerta tahun 1677, Raja-Raja I Bumi Nusantara Sarga 1 Parwas 1 bait ke-224. Penjabaran wewaler kekawin kasebut kirang langkunge keutamaan seorang raja, keutamaan seorang pemimpin harap berbudi luhur. Demikian harap ikhlas berlapang hati, selalu menyantuni, berbuat demikian itu setiap hari. Di samping berbudi luhur, menjunjung tinggi apa yang telah diucapkan. Jadi sumpah itu tidak dibuktikan minangka sebagai pemimpin. Wonten malih gugonton saking Sunan Gunung Jati kados den mekaten antawisé kelakone ilmu kanthi laku. Ilmu tanpa dicari dan tanpa dipelajari tak akan memadai. Satrase sun titipaken fakir miskin lan masjid kados dewa datang pamaslotan kasebut. Saya amanatkan kesejahteraan rakyat dan kesejahteraan umat beragama, usia agama Islam, pembawa kehidupan hakiki dunia sampai akhirat. Yen ananging puih bulan baling aja gandulan di tiara, nanging rumah bata meris keriting kampung letak ring Siti Buntala. Kalau jadi pejabat, orang terhormat, jangan selalu menyanjung-nyanjung atasan saja, sebab sekali waktu akan jatuh atau akan roboh. Oleh karenanya merakyatlah, sebab kalian akan kembali bermasyarakat. Satrasi den hormat mari wangat wakaro, pusaka, guru, lan ratu. Hormatilah kedua orang tua, kedua maratua, budaya, dan yang mengajarkan, yang memberikan suatu ilmu. Taatilah, patuhilah peraturan-peraturan atasan itu, pemimpin atau pemerintah. Aja dagangan sederhana warung, jangan sok ngaku jadi penguasa. Sebanyak koreksi diri, siapakah aku yang sebenarnya? Samanten mugia boten wonten hikmahe lan sekatipun kelapatan kula nyuwun hapunten seagung-agunge. Mugia Gusti ingkang Maha Wikan anggan rezeki angkang ngabekti. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.